都弄过，这。Gimana om? Gimana? Mantap. Kain ngopo kain? Tumpah anam bah? Itu kenapa? Kenapa? Gak tahu itu pada tinggi. Iya itu, waduh. Tanyakan. Om, gas om. Ayo gas om. Mas Jurono itu atret, Mbak. Mas Jurono atret, nah hancangnya dari sana. Nah aku langsung tak lop, nah aku. Nah aku langsung tak lop. Blit, nah. Berem kan, ha? Nah. Gampang, bisa gila kan napak-napak. Ayam. Oh iya, oke. Eh, Mas. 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 Eh, M
guys. Keren, tanjakannya jauh, guys.